Нам захотелось спросить вот этого прекрасного молодого человека, задать ему один вопрос. Нет, два вопроса. Как тебя зовут? Руслан. Руслан, ты в А ты знаешь, какой сегодня праздник? Изумрудная свадьба. Молодец, ты прав. А ты знаешь, что такое изумруд? Изумруд – это драгоценный кристалл, блестящий зеленого цвета. Какой эрудированный молодой человек. Аплодисменты Руслану. Молодец. Да вы знаете, прав, Руслан прав. Сегодня замечательный повод для веселья. Сегодня изумрудная свадьба Владимира и Зинаиды Сикинаевых. Спасибо. Hey, you, you're a child in my head. You haven't walked yet. Your first words have yet to be said, but I swear you'll be blessed. I know you're still just a dream. Your eyes might be green or the bluest that I ever seen. Anyway, you'll be blessed, and you'll be blessed. You have the best. I promise you. Когда это было? Вспомните. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, уе зӕр хорз уӕд, нӕ уӕздан фысымтӕ. Уе зӕр хорз уӕд, нӕ буц уазджытӕ. Абон нӕ нӕртон Ирыстон зӕдбадӕны, йӕ цы рӕсугъд галуаны, йӕ цы рухс галуаны ис Сечъынаты Алмасийы чындзӕхсӕв. Абон мах не ппӕт дӕр цин кӕнӕм, абон не ппӕт дӕр кӕнӕм зӕрдиаг арфӕ. Ӕмӕ Валодя ӕмӕ Зинӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕнусы сӕрты ӕрдӕгы рахызтыстут ӕмӕ абон нӕ ирон адӕм, кӕм чидӕриддӕр ӕрбамбырди, хиодон буц сты уӕ диссаджы рухс иумӕйаг цардӕй. Мон зӕрдӕбын арфӕ кӕнын. Ӕгайтӕ дӕр ма ахӕм фӕзминаг хистӕртӕ ис Ирыстоны. Ӕгайтӕ дӕр ма абон уӕ цӕстытыл ауайдзӕни уӕ рагон цард. Ӕрыгонӕй ӕрлӕууыдыстут уӕ иумӕйаг царды фӕндагыл ӕмӕ абон Иосы царды фӕндаг у фидӕнмӕ ӕрбафӕндарастгӕнӕг ӕмӕ Иосы фидӕн у сымахӕн буц ӕмӕ рӕсугъд. Бирӕ кӕд дам ӕгъдауы ӕххуырсты бацыди, ӕмӕ уе гъдау ахӕм бӕрзонд у, Иры хӕхтӕй бӕрзонддӕр, ӕмӕ уын ныллӕг арфӕ, ныллӕг уын кувын, ӕгайтӕ дӕр ма абон мӕнӕн мӕ бон у сымахӕн арфӕ ракӕнын, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Зӕрдиагӕй уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, уӕ 100 азы сӕрты уӕ фындзы уӕ къахфындзты кафгӕйӕ куыд ахизат, ахӕм амонд уӕд. Фӕзминаг кӕстӕртӕ бахъомыл кодтат. Иууылдӕр ӕй уынӕм, иууылдӕр зонӕм, ӕмӕ уыцы хорздзинад Ирыстоныл куыд айхъуыса ноджы дарддӕр ӕмӕ фылдӕр, уыцы хорздзинад тут куыд ӕрцӕуа, ӕмӕ йӕ уӕ дыууӕ цӕстӕй куыд фенат, ахӕм амонд дӕр уӕд. Арфӕгонд ут, буц ут. Ахӕм хорздзинад ныууадзут уӕ фӕстӕмӕ уӕ алмаси чындзӕхсӕвы фӕдыл. Уӕ къухӕвӕрд кӕцы кадджын чиныджы куырд ӕрцӕуа, нӕ уазджыты буц ӕмдзӕгъдгӕнгӕйӕ, ахӕм амонд дӕр уӕд. Афтӕмӕй уӕ хорзӕхӕй Уыцы кад махӕн скӕнут, мӕ къухы ӕрцӕуӕд Валодя, ды фыццаг у, ӕрхъуыдыйы та ӕнусы ӕрдӕджы фылдӕр цӕуы уыцы боныл, фӕлӕ абон бафӕзмӕм. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд фӕсивӕд! Невесту поближе, пожалуйста. Яса рухс чиныг, Яша Яса рухс товар. Ӕз дӕттын Валодяйы къухмӕ, ӕмӕ уыцы хорзӕх стыр накачик сау балӕвар кӕнӕд. Мӕ уӕ фӕлтӕр-фӕлтӕрмӕ адӕттын уӕ бон куыд уа, мӕ адӕмӕн фӕзминаг куыд уа, Чеченаты бинонтӕ куыд иумӕйаг хъарм цард фӕкодтой, ахӕм амондыл. Афтӕмӕй нӕлӕгон А теперь вместе поступим. Можно А ну, твои... Уый хуыйны Сызгъӕрин чындзӕхсӕв. Вместе станем. Музыкӕйы ныффыста Валодяда чызг Чеченаты Альбина. Йӕ ныхӕстӕ та йын ныффыста Гӕджынон Хабӕты Рима. Сызгъӕрин чындзӕхсӕв. Цыма уа царды уымӕй рӕсугъддӕр. Дыууӕ уарзаг уды амонды фӕндагыл цӕугӕйӕ, Хуыцауӕй арфӕгондӕй дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз азы иумӕ куы фӕцӕрынц. Ӕмкъай ӕмзӕрондӕй, бинонты фарн, кӕстӕрты хорзӕх ӕмӕ хистӕры куывд кӕронмӕ хӕсгӕйӕ. Сызгъӕрин чындзӕхсӕв сызгъӕрин тӕбӕгътӕй кувӕм мах абон дӕуӕн. Цы сыгъдӕг уарзт хӕссыс нӕ буц ныййарджытӕм, макуы уӕд уымӕн фӕуӕн. Дӕ сӕр кӕд фӕхала сызгъӕрин чындзӕхсӕв, уӕддӕр у саби дӕ уарзт. Дӕ фарныл, дӕ кадыл сарӕзтам нӕртон син, дӕ номыл ыскодтам хъазт. Ацы зӕлдаг рухсбон ныййарӕг фӕрныг мад хӕсдзӕни ног чындзы ном. Нӕ фыд та ӕрыгон, ӕфсӕрмхуыз буц сиахсау кӕндзӕни йӕхи ӕргом. Чындзы мыды къустӕ, хъӕбулы хъӕбултӕ уарзджытӕн уарздзысты. Хуыцауы фӕдзӕхстӕй нӕ хуыздӕр арфӕтӕ зарӕгӕй зӕлдзысты. Уӕ цард куы баивис, нӕ буц ныййарджытӕ арвы дуар фегом и уӕд. Уарзты зӕд ӕрхызти нӕ кӕртмӕ уырдыгӕй, зыны ныр дӕр ма йӕ фӕд. Гъе уӕдӕй абонмӕ уӕ царды дыргъдоны булӕмӕргътӕ зарынц. Уӕ царды хуымгӕнды уӕ гутоны фӕдтыл дзаг ӕфсиртӕ зайынц. Абон ын уӕ азты фарнхӕссӕг бӕркӕдтӕй зӕрин чындзӕхсӕв кӕнӕм. Курӕм уын цӕрӕнбон, кувӕм уын нӕ сӕртӕй ӕмӕ уын бузныг зӕгъӕм. Ӕмкъайӕм зӕрондӕй кӕстӕрты хорзӕхӕй дарддӕр цытимӕ цӕут. Амонды рухс фарнӕй уӕ бӕзджын уидӕгтӕй зӕрдӕрухс алкӕддӕр ут. Сызгъӕрин чындзӕхсӕв, сызгъӕрин тӕбӕгъты кувӕм мах абон дӕуӕн. Цы сыгъдӕг уарзт хӕссыс нӕ буц ныййарджытӕм, макуы уӕд уымӕн фӕуӕд.